Bon, Alice, zordi nou lé di koté Chemin Pavé, oui, dan lé O Bèlmène Saint-Paul, ousa nou sava in lasosiasion ki valoriz le terroir, la tradision, lotantisité. Nou èspèr an tou ka ke zot va aprésié ankor in foi se bon moman avèk nou, é sirtou avèk Georges Marie ki sa fé profit anou de tout sak lé kulinèr, kiltir, istoir sur Saint-Paul. Donk, sé parti, on y va. Allez, on y go. Mintnan, nou ni viza akèy anou, mi pans. Bonjour. Bonjour Alice. Bonjour monsieur. Koman i lé, an form ? Ça va ? Oui, ça va. Ça va, ça va. Daniel. Bonjour. Daniel. Govinda Georges Marie. Moin, mi abit kartié, moin, mi abit Chemin Pavé Bèlmène. Moin lé orizinèr d'isi. Sé Karel, mi né Pavé mèm. Ah, moin sé Jean-René. Mi abit Bois Rouge a koté la mèm. L'association sportive culturelle loisirs Bèlmène i égzis dopi 2010. É nou, nou antretien le shemin dopi avan, dopi 99. La réabilitasion la dir du 1er désanm 99 au 30 novanm 2008. D'accord, ok. Nout mision prinsipal, sé l'antretien du shemin de o an ba, 1 kilomèt 400. I fo sa lé prop du 1er janvié au 31 désanm. Mi di aou, nou na pa mal de ti zobzé, de ti zouti ke la sèrvi. Par égzanp, an o, nou na dé sizo. Ouais. Sa, mi tien linportans parske sé sizo la, sé dé sizo ke la tay le pavé. Avèk sak zot la fé, sétadir zot réabilitasion azot ? Non, néna pli vié. Nou la rékipéré dan le kartié ousa la donn anou. Mé shemin la, déza, sa lé konstrui, banna lavé trasé an 1698 an tèr, lé troi shemin. É donk, lé jan monté, désandé par la, se shemin la, la sèrvi pou transport le kafé, le koton, le maï, sé sak té planté sur tout la kot, koi. Apré, dan lé zané, se shemin la lété touzour frékanté. Dan lé zané 60, kan la konstrui la rout an bitim Crève-Cœur, la frékantasion la bès a partir de la in ti pé. Parske lé jan lavé taksi, lavé kar kouran d'èr, tousa. Oui, oui. Donk lé jan té anprint sa. Té pli fasil. Té pli fasil pou zot. É, bin, sa té poin lé moiyin. Li la kontinié désann, néna dé jan, lé dokèr, lé jan ki travay o por, Ah oui. té désann touzour la. Le shemin, li la été konstrui sur in baz voi romèn, ouais, avèk troi lign, in, dé, troi. É le koté, la lign o milié, li lé resté, li bri, li. Poukoi li bri ? Bin parske kan li lavé tonm in pé a loubli, bin sa fé ke lé jan la, li té marsh o milié. Sa fé shak koté, zèrb la pousé, é la tèr osi, la rekouv kan mèm shak koté. Sé la voi prinsipal. Sété la voi prinsipal. É nou, kan nou lété pti, nou té désandé par la, nou sava ramenn manzé pou nout granpèr té travay anba dan in bitasion. Nou té pas o milié mèm. A okin moman, nou la koni ke le shemin lavé sèt larzèr. Oui, par rapor o zèrb de shak koté, et cetera. Zèrb lavé pousé, é an mèm tan, néna sèrtin zandroi, nou té koné mèm pa si le shemin lété an pavé dopi an o ziska anba. Dan la faz de réabilitasion, sé la nou la dékouvèr ke le shemin lavé sèt larzèr é lété an pavé de o anba. Dakor, donk sa, sé lasosiasion ki la romèt tout se bann rosh la an plas ? Isi, non. Sèrtin zandroi. Sèrtin zandroi. Sur cette portion où on est, on n'a rien touché là. D'accord. Les pierres étaient là. Ça, c'est d'origine. C'était recouvert. Ça, c'est l'histoire, ça. 1719. Ah, 1719. Ah oui. Ça, c'était juste recouvert de terre. D'accord. Avec, oui, la friche autour, tout ça. Personne n'a fait attention. Et moi-même, j'ai posé la question à plusieurs vieux du quartier. Ils savaient pas si le chemin était large comme ça, et c'était en pavé dessous. D'accord. Et il y a un autre, il est décédé à 101 ans. Il a pas vu le chemin comme ça. Il n'a pas eu l'occasion de voir ? Non, non. Quand nous, on a fait la réhabilitation, c'est là il a découvert le chemin en même temps que tout le monde. Purée. Et pourtant, il avait 100 ans. 100 ans. É d'avoir ke bann marmay, d'avoir ke bann marmay i vien la, la. Bann marmay i doi èt kontan de voir sa, hein, osi, hein. Ke se moulin-la, kan té moud le maïs, sa, le maïs té sèrv pa ke pou le poul. Té pou nou manzé. Ah, pou manzé osi. Ben oui. Té fé ri maï, é té fé tison, té fé le gato. Lanmsim, sé... Ah, dakor, avèk le fin, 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 le blan. Pou gingn la poud la. Ah, ok. Li lé konm in farine, alor. Ah oui. Ah oui. Mé li lé la, li lé la. Dakor. Bon, René, amenn Daniel avèk Alice voir in ti pé la baskour. Ouais. Koman i lé ? Ben, alon. Ben, zot va voir bann zanimo andan la. Ben oui, nou suiv aou. La, sé zot la amené, la kréé. Non, ben, sé nou mèm, nou la mèt la min ansanm é nou la rant bann vol. Ti pé, ti pé, ti pé, zot la. É nou la konstrui le park, tout, hein. Par mézir, nou té amenn lé zanimo, konm bann kabri, sa, tousa, té vien apré, ouais. Ah, la, zot na bann ti kabri, bann ti kabri, sa lé né ladan mèm, é isi, in baskour konmsa, ou kan ou fèrm ali, mé li lé pa trankil, li lé pa... Ouais. Oui, pa alèz, ou vé dir, li lé pa dan son èz. Bin, fo lès ali an libèrté. Mé la, lé bon, li néna in zoli karo la tèr pou tourné, non ? Kan li vé alé, sa va, li. Ah, kan li vé alé, é li vien. Sa va manz ravine osi, li. Mé apré, li rant par la, 3 èr, 4 èr, li rant par la. Li rant par la port. Dakor. Sa sé in ti kuizine lontan ousa nou la konstrui. Défoi nou na dé group ki vien isi, nou na dé zékol ousa nou mont nout savoir-fèr avèk René isi sur plas. Défoi li fé dé ti kari, défoi li prépar dé ti gato, li fé o fé d'boi, mèm in ti kol koko. Li fé in pé tousa, li. Sé son savoir-fèr ou sé paran, li lavé suiv sé paran pou gingn fé tousala. Ah, non, mé sa fé in ti kol koko pou zot, in ? Fé in ti kol koko ? Bin, ah bon, bin, lé bon, in ? Pou zot, té... Kol koko, sé pa bonbon koko, in ? La kol koko. La, moin la mèt dolo é moin la mèt in ti pé dolo avèk, sa mèt dési pou fé in ti karamèl é... Oui. René, mi oi dé troi gro, gro morso lé fé èksprè, sa ? Non, mé sa sé lo gro, lo gro. Atann, mé ma gouté touzour, oir si lé bien fré, oir. Li rès in ti pé. Apré, i rès in ti morso. Ouais. Oui, sinon, on rapoud doi. Ah. Mé la, mi gingn in kol, mé apré, soi avan, té mèt dan pa ti ta, té fé bann ti bonbon koté, mé sinon, mi mèt ali dan in papié aluminium, mi larz é... É apré, ou kas. Kan la demandé osi. Oui. Mi lès ali antié. Ou lès ali antié. Konmsa, li, ouais, son kol koko lé antié. Ah oui. Non, mé ou pé koup in morso, in, si mi vé dir. Non, ou pé manzé, mé ou pé, bin oui, mé fo gout ali, in. Mé la, si ou fé, mi rogard aou fé sa, é mi gout pa. Lé pa bon, in ? Ah, lé pa bon ditou, in ? Lé zoli, in ? Té, Jean-René, danzéré sa, tout antrinn fé la, in ? Sa va, sa va laba, in ? Ah, ah. Sé la ke sé bon. Ah oui. Ah oui. Lo fé pa tro for la ? Tourn in kou bouton la. Donn amoin, donn amoin lo zafèr silantro. Donn amoin, donn amoin, donn amoin. Kom René, li néna in savoir-fèr. Otan isi, lé myé pou fé voir. Li di, ah, nou travay avèk lékol, tousa. Défoi, si néna in trik a propozé, galèt maniok, oui, koman tout lé fé, lé myé. De montr azot dirèkteman la préparasion é sirtou lo téknik. Oui. Mé la, midi la, shèf, kosa i fé se midi la ? Di amoin rienk sikréri, koi. Sikréri, mé fé in ti kari volay. In ti kari volay la kour, bien. Volay la kour mèm, bin. É ladan, li la. Alor, li la fine, li la kashèt anou sa, li. Son marmit lé pré. Ah, bien roz. La fine tié, la fine koupé. Lé bon, non ? Ah, lé prèsk bon la, mi sa mèt ali, sa tir ali, voilà. Donk la, ou larg ali dan lo papié aluminium. Bin oui. Ou étal ali, konmsa li kol. É li di asi. Ah, lé zoli, in. Zèt pa kuiyèr la, in ? Ah ouais, mé vèy aou, moin, la, in. La kantité ou néna si kuiyèr la, la. Sa konm lo bol, tousa, la. Mé vèy aou, moin, la, in. Lontan té batay pou kuiyèr la, ou koné. Ah, sé sa, mèt pa dolo dedan la, in. Bon, ma gout ali, ma oir, ma di aou, in. La, moin, si i kol. Mé in bon gou koko. Apré, ou trouv lo sik dèrièr. Bin oui. Ok, ok. Bon, mi gard lo kuiyèr, moin. Gard aou, bin oui. La pas aou oubien la di aou mèt, alé lavé ? Non, mé mi lav apré. Domaz pou zot, in, mé i fo zot i vien ziska isi ano. Sa na diabèt, mi kroi pa sa, in. Alor, René, kosa ou na dan out min la ? La, sé in pint de ri. Kom lontan, la. Kom lontan, i mezir. Sa pou pa gaspiyé, sa pou koi ? Pa gaspiyé de ri, si ou mèt an tro, i gaspiy. Dakor, ok. É mèt la kantité de moun, ou gard, par égzanp, ou na troi, kat pèrsone, ou mèt in pint é dmi. Ah bin, sa bon manzé, sa, bon pint konmsa la, in ? Mé sa vé dir lé gro, mé ou koné, bin, avan, té mezir tomat èk sa, ou rapèl pa, kan té mezir tomat ladan, fé 1 kilo. É, moin, koman tomat fé 1 kilo. To, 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 to. Bon, bin, ou lé for. Ouais. Bin, souvnir, sa, sa, souvnir, sa. Oui. An fin de kont, la, nou, nout projé, sé kan nou na touzour dé ti fèt kiltirèl, nou konstrui touzour dé kaz an pay, nou. Donk sa, nou pans ke nou va touzour kontinié fé nout ti kaz an pay. Omoin, lé jan i voi koman té lé in ti kaz an pay toultan. É mi demann le monn ki va vnir isi, i fo tout rèspèkté tout sak i na. Le rèspè. Kom le shemin pavé, nou, nou la fé sa par rèspè. Nou demann lé jan de rèspèkté osi se shemin, koi. Mé vien voir anou, shemin pavé, an Bèlmèr, nou va akèy azot. La zénès, sé sa i suiv. Gard koman i lé, la mi fé lèv é vien mèt la min a la pat. Mé vien voir anou in pé. Bin, Daniel, Alice, manzé lé kui, in. Ah, bin, ma antandi, ah, té, ou la bien antandi, alor, té bien. Nou ariv, Jean-René. Bin oui, ariv, voilà, ti kari poulé. Sa la kour, sa ? Sa la kour, sa la mèm dan la kour. Le ri lé anlèr. Alé. Kas pa la tèt, sirtou. gro poi. Bon, Jean-René, Georges-Marie, mèrsi pou sèt akèy. Nou di sa shak foi nou fé nout émision, mé sinsèrman, gran bravo pou zot. Gran bravo pou zot, sak i fé osi a koté, avèk le shemin pavé. É bin, bon apéti, in. Gouté le ti gou pavé. Le ti gou pavé. Le ti gou pavé. Bin alon, alon fé pété, alor. Karel, vien aou. Vien aou. Pran aswar. Ah ouais, aswar, Karel. Fé konm shé ou, Karel, in. Apré léfor. Ah oui. Ah oui. Mi reprézant aou in ti kol koko, konm ma di aou talèr la. Sa té dan marmit la, dan le poêlon la. Sa té dan marmit se matin la. Avèk le kafé koulé. Bin, avans, sa. Oh, bin, alé, avans, sa, pa bezoin la ont, pa bezoin la ont, Jean-René, rant dan la kaz. Tiens. Sa i san bon. Épi dézord, in. Ouais, a boir dan in tas konm lontan mèm. Apré, koné ke sa i vien ou dèrièr sa. Ah, bin oui. Sé lé ti koush. In pous kafé ? Bin oui. Nou va pa pran sik èksprè, omoin konmsa. Konplèt. Sa i remont dan lanfans, non ? Ah oui. Koman i la fini ralé ? Koman i la fini ralé ? Alé rodé in fanm pou moin. Alé rodé in fanm pou moin. Mi tonm, mi tonm dan shomin.